Despues cu nos Parlamento nobo a keda instala oficialmente, e fraccion nobo di avp consistiendo di 13 parlamentario a tene su prome conferencia di prensa awe. E lider di fraccion ta bisa di ta considera esaki e fraccion mas experiencia. Tin hendenan mas experiencia den politica, nos tin e hende mas grandi den Parlamento, nos tin suma chikito den Parlamento di estatura, esey ta. Nos tin e hendenan di tur sector, nos tin ocho hende di sector di enseñansa, nos tin seis hende muhe den e fraccion aki. E experiencia y conocemento di e fraccion aki ta bo no por balor'é. Mi ta corda 4 aña pasa nos a bisa loke a y loke ta bay determina cambio den Parlamento y den politica ta e voluntad pa cambio. Awor aki nos no tin solamente voluntad, nos tin ainda mas experiencia cu 4 aña pasa, ainda mas determinacion pa haci e trabou cu pueblo a manda nos p'e. E lider di fraccion ta bisa cu e Parlamento aki tin tres tarea principal pa cumpli cune y cu lo competi cu e standaardnan halto cu nan a pone ultimo 4 añanan caba pa asina logra esaki un bes mas. Nos tin tres tarea y boso no lo wak e y boso no lo ripar'é. Uno, nos lo vigila gobierno manera ta e tarea di Parlamento. Ayera nochi, presidente di Parlamento, miembro di AVP, señor Marisol Lopez Tromp, a bisa bon cla. Nos ta bay vigila gobierno manera Constitucion ta spera di Parlamento di Aruba. Nos lo percura pa gobierno ehecuta e programa di partido y e programa di gobernacion. E programa di partido ta loke nos a bay eleccion cune, loke pueblo a vota p'e. Logicamente, e programa aki lo wordo traduci den programa di gobernacion. Tanto nos lo cana cu e programa di partido y mas e programa di gobernacion, como Parlamento, no solamente percura pa gobierno haci su trabou, pero haci di acuerdo cu e compromiso cu partido a haci cu pueblo y pa cua pueblo a duna partido AVP un sosten nunca visto den historia di Aruba. Mas cu 33 mil voto, 13 asiento den Parlamento. Nos ta sumamente agradeci na pueblo e sosten cu nos a haya. Pero nos ta comprende tambe e un confiansa, e un responsabilidad grandi y nos ta consciente di dje. Y for di ayera, for di e prome reunion di Parlamento, nos a demostra con serio y cu curason nos ta tuma e responsabilidad aki. E di tres tarea cu nos lo haci, manera bisa, prome, haci nos trabou como Parlamento, como Constitucion ta spera di Parlamento. Di dos, cuida, vigila ehecucion di programa di partido, programa di gobernacion, mas Y di tres, percura pa gobierno haci di un forma cu ta cuadra cu Constitucion, cu ta cuadra cu ley. Esaki ta sumamente importante, bo kier pa ehecuta bo programa, cueste loke cueste. Pero nos tin e combinacion di dos tarea, pa haci manera Constitucion ta prescribi y ta identifica, haci di acuerdo cu ley y Constitucion. E dia aki nos lo tin training nan, no solamente pa nos mes, esnan cu tin caba, pero tambe pa miembro nobo, ariba Constitucion. Extensamente nos ta bay wak kico Constitucion ta bisa miembro di Parlamento, kico nos tin tene cuenta cune. No en general e derecho humano y structura di gobierno y di pais, pero directamente kico ta e responsabilidad di miembro di Parlamento. Nos ta bay wak reglamento di orden di Parlamento. E un di instrumento importante cu Constitucion, cu ley ta duna miembro di Parlamento pa traha cune. E ta e buki di instrumento, e caha di herment cu miembro di Parlamento tin pa usa y nos lo bay studia, refresca y manera hopi biaha bisa na den ultimo 4 aña, segun mi prome cu esey, cu caminda e reglamento di orden mester wordo modernisa, nos lo haci Parlamento haci su trabou mas efectivo, mas eficiente y mas cerca di pueblo. Ademas di esaki, ta bisa tambe cu e fraccion di AVP mes lo tuma iniciativa. Nan no lo sinta warda gobierno bini cu leynan, proposicionnan of ideanan, sino tur lo contrario.